Joshua bung 24. Joshua in Sekem ah mipite kiangah thu a gen. Huan Joshua in Israel nam tengteng Sekem ah a samkhawm a, Israel upate, a intekpente, a vaihawmte leh a heutute uh a samsak a, Pathian ma ah a hong kimusak chiat uhi. Joshua in mi tengteng kiangah, Toupa Israelte Pathian in hichiin a chi, Na pipute uh nidang laiin lui khenlam ah a teng ua, Abraham pa leh Nahor tapa Terah hialte leng amauten pathian dangte na a sem uhi. Na pu uh Abraham huai lui gal apan ka pi khia a, Kanan gam teng tawnsuak in ka pi a, a suante ka pungsak a, Isak ka pia hi. Isak kiangah Jakob leh Esau ka pia a, Esau tantuam dingin Seir tang ka pia a, Jakob leh a tate Aigupta ah a paisuk uhi. Mosi leh Aron ka sawl a, a lak ua thillamdang hihin Aigupta ka gawt a, huai khitin amaute ka hon pi khia hi. Na pipute uh Aigupta gam apan ka pi khia a, tuipi na hong tung ua, Aigupta miten na pipute uh kangtalaite leh sakol tungtuang mite toh tuipi san tanin a nungdelh uhi. Amau Toupa a sam ua, Aigupta mite toh na kikal uh a mialsak bikbek a, amaute tuipi tuamsakin a khuhkhumsak a, Aigupta gam a ka thilhih na mit un a mu a, gamdai ah sawtpi na teng uhi. Jordan lui gal a om Amorte gam ah ka hon pi a, amau a hon dou uh, na khut uah amaute ka hon pia a, a gam uh na luah ta uhi. Amau ka hon hihmangsak ta hi. Moab kumpipa Zippor tapa Balak a hong kisa a, Israel a dou a, Beor tapa Balaam nou hon hamsiat dingin a samsak hi. Himahleh Balaam thu ka ngaikhe kei hi. Huaiziakin nou hon vualzawl zawsop ta hi. Huchiin a khut apan ka hon hunkhe ta hi. Jordan lui na kan ua, Jeriko khua na tungtou ua, Jeriko khomiten hon na dou ua, Amorte, Perizte, Kanante, Hitte, Girgaste, Hivte leh Jebuste toh amau na khut uah ka hon pe ta hi. Na ma uah tunpi ka sawl a, huaiin na ma uah amau a delh a, Amorte kumpipa nihte tanin a leng. Himahleh na namsau un hiam, na thal un hiam in ahi kei hi. Na sepkhiak hetlouh uh gam leh na bawl hetlouh uh khopite ka hon pia a, huaite ah na teng ua, na suan louh uh grep huan leh olive huan apan na ne uhi. Huaiziakin Toupa laudan siam unla, chitak leh thutakin ama na sem un. Na pipute un lui gal leh Aigupta gam a a na a sep uh pathiante koihkhia unla, Toupa na sem un. Toupa na sep hoihlou a na theih uleh tuniin kua na ahia na sep ding uh tel un. Na pipute un lui gal a a na a sep uh pathiante hia, na luah uh gam a Amorte pathiante? Kei leh ka inkuanten zaw Toupa na ahi ka sep ding uh, a chi hi. Mipiten Toupa Pathian paisan a pathian dangte na ka sep louh ding dan uh Toupa i Pathian ngei ahi. I pupute uh Toupa gam saltanna inn apan hon pi khia a, i mitmuh a chiamtehna thupi taktak hi a, i paina teng ah leh mipi tengteng i nawk paisuakna ah leng hon vengbit hi. Toupan i ma ngei uah mi chih huai gam ah a om Amorte ngei a delhkhe vek hi. Huaiziakin kou leng Toupa na ahi ka sep ding uh, amah lah ka Pathian uh ahi ngal a, chiin a dawng uhi. Joshua in mite kiangah, Toupa na na sem thei kei ding uh, amah lah Pathian siangthou ahi ngal a, mullit hat Pathian ahi a, na tatlekna uh leh na khelhna uh a ngaidam kei ding hi. Toupa na paisan ua, namdang pathiante na na sep uleh na tung ua thil hoih a hih khit nungin a hong kihei dia, a hon hihnain a hon hihmangthang ding, a chi hi. Mipiten Joshua kiangah, Hilou e, Toupa na ka sem kinken zaw ding uh, a chi uhi. Joshua in mipite kiangah, A na sep tumin Toupa na tel ta uh chih a theihpihtute noumau na hi uh, a chi hi. Amau theihpihtute ka hi uh, a chi uhi. Amah mahin, Huchi ahihleh na lak ua namdang pathian omte koih mang unla, na lungtangte uh Toupa Israel Pathian lamah awnsak un, a chi hi. Mipite'n Johan kiangah, Toupa i Pathian na ka sem ding ua, a thu ka zui ding uh, a chi uhi. Huai niin Joshua in mipite toh kikalah thu a khunga, Sekem ah dan thuseh leh thuseh a sehsak hi. Joshua in hiai thu Pathian dan laibu ah a gelh a, suang lianpi a la a, Toupa mun siangthou chin a tosaw nuai ah a phut hi. Joshua in mipi tengteng kiangah, Ngai un, hiai suang i thu hon theihpihtu hi hen. Toupa'n i kiang ua thu a gen tengteng a za vek ta hi. Huaiziakin na thu uh hon theihpihtu ahi ding hi. Huchilouin zaw Pathian na kitheihmoh bawl kha ding uh, a chi hi. Huchiin Joshua in mipite a tantuam gam chiat uah a paisak ta hi. Joshua leh Eleazar sihna. Huan hichi ahong hi a, hiai thilte khitin Nun tapa Joshua, Toupa sikha kum 110 a upa ahihin a si ta hi. Gaas tang mallam pang Ephraim tang gamah amah tantuam gamgi sung Timnath Serah ah a vui ta uhi. Joshua damsung leh amah khup a dam Toupa'n Israelte adia thil a hih tengteng theihpih mite damsungin Israelte'n Toupa na a sem uhi. Israel suante'n Aigupta gam apan Joseph guhte a puaktou uh Sekem a, Sekem pa Hamor tapate apan Jakob in dangka 100 a a leina mun ah a vui ua, huai mun Joseph suante tantuam ahi ta hi. Huan Aron tapa Eleazar a si a, a tapa Pinehas tantuam dia a piak Ephraim tang ah a vui uhi.